que de penser l'ouvreresse venant le soir de pleine lune. Quel caractère si dur fondu le soir. Bien dangereux serait-ce si aucun ne contrôlerait ses émotions. Des sentiments bien indomptables. Aucune obscurité n'éclaircira les idées, les plus grands espoirs de vivre en nous, libre et pur. Avenir bien incertain de ce qui passe en tête, les idées incontrôlables de chair et de sang, bien que dur soit à résister à nos envies. Mais impardonnable serait l'acte obscur qui nous vient en tête tous les jours et chaque soir se rapprochant de la pleine lune. Bien que la lune est belle, qu'elle soit pleine ou non, bien compliqué c'est de résister à l'envie de hurler au nom de notre, au nom des nôtres. Et de la lune en sortent des mots durs, que des mots de tendresse incessable. Bien que fût dur de résister au charme de la lumière qu'elle dégage, bien peu de gens arrivaient à l'approcher de si près. Réellement vampiresque, malgré que de caractère n'est qu'humanité dans le sang, trop dur le changement venu dans la transformation agressive à souhait. Si insignifiant fut l'humanité d'autre temps, mais bien que plus futé, devient-il bien avant de se rendre compte que le monde n'est que peuplé d'idiots. Mais très dur cela peut être de croire que Dieu gris sort de leur tête. Humanité semble bien évoluer. Quelquefois nous, en transformant certains en vampires ou bien d'autres en nous, les premiers resteront toujours bien plus sages et avancés intellectuellement, bien que ce sont des différences importantes, rien n'empêche que leurs amours resteront tout de même. Leur plus grande volonté impeccable et insaisissable. Rien ne peut leur retenir. Quand ils s'y mettent à deux carrés, bien de choses peuvent changer. Mal vu autrefois, cela pouvait être. Mais de nos jours, bien rare se fait de ne pas avoir ce genre de couple se former, deux espèces différentes. Bien que la lune est belle, qu'elle soit pleine ou non, bien compliqué c'est de résister à l'envie de hurler au nom des nôtres. Et de la lune en sort des mots durs, des mots de tendresse insaisissable, incessable. Bien que plus dur de résister au charme de la lune qu'elle dégage, de la lumière qu'elle dégage, bien peu de gens arrivent à l'approcher de si près. Bien que ce sont des différences importantes, rien ne les empêche de s'aimer aussi fort qu'au premier jour de l'humanité. Adam et Ève furent nos ancêtres, les tout premiers à exister. Mais aucun n'arrivera à tout changer. Dans une seule vie, l'humanité, qu'on soit noir, blanc ou mulâtre, rien ne nous empêche de s'aimer l'un l'autre. Alors pourquoi pas la même chose se pourrait avec un loup et un vampire ou bien d'autres créatures bien insuffisantes qui existent dans ce monde. Ne t'attends pas à ce que ça cesse dès maintenant. Bien que la lune est belle, qu'elle soit pleine ou non, le compliqué c'est de résister à l'envie du rayonnement de l'autre et de la lune en sorte que des mots durs ou des mots tendres incessables
Bien que tout dure de résister au charme de la lumière qu'elle dégage, bien peu de gens arrivaient à l'approcher de si près.